អូអាមេភ្នែកចុះភ្នែកនឹងដៃអ៊ូមើលស៊ូប៊ីទោះតមងជួគ្នាស៊ូប៊ីអូ my god អូអូមកច្រើនណាអូមកអូតមងជួគ្នាអូតមងជួគ្នាដូចគ្រប់ជំនឿទៀតអ៊ូមេមកមេមកអីងប់លេក្នុងវីដេអូនេះផងដែរខ្ញុំសូមណែនាំអ្នកថោនេះជាមួយនឹងឆាណែលបងប្រុសនៅ BK បន្តិចអញ្ចឹងឲ្យឆាណែលរបស់គាត់គឺមានលេងជាមួយនឹងហ្គេមកុំព្យូទ័រជាច្រើនដូចជាមានហ្គេម The Forest ហើយហ្គេម PUBG ហើយហ្គេមជាទូទៅហ្គេមច្រើនហើយអ្នកថោនេះអាចសប្បាយរីករាយទស្សនាវីដេអូរបស់គាត់អញ្ចឹងក៏ភ្លេចចូលទៅឆាណែលរបស់គាត់តាមរយៈលីងនៅខាងក្រោមខ្ញុំដាក់ជូនអ្នកថោនេះក៏ភ្លេចចូលទៅឆាណែលរបស់គាត់ហើយ Subscribe ម្នាក់មួយផងហើយដាក់កណ្ដឹងម្នាក់មួយផងណាអូខេអរគុណច្រើនHello សួស្តីប្រិយមិត្តអរគុណស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូ PUBG របស់ខ្ញុំបាទ V Program អញ្ចឹងខ្ញុំបានធ្វើវីដេអូជាមួយនឹង PUBG Resident Evil 2ម្ដងហើយអញ្ចឹងបាទអ្នកថតនេះតោះមកទស្សនាកុំភ្លេចទៅទស្សនាផងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងចូលទៅកន្លែងប៉ូលីសកន្លែងប៉ូលីសកន្លែងនេះប៉ោះប៉ូលីសដែលខ្ញុំបានលេងជាមួយ Resident Evil 2កន្លែងហ្នឹងគឺមានប្រហែល 3-4 ជាន់អញ្ចឹងអ្នកថតនេះដឹងហើយបាទបានទស្សនាជាមួយវីដេអូហ្នឹងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងចូលទៅរុករកជាមួយនឹងប៉ោះប៉ូលីសហ្នឹងចង់ដឹងនៅក្នុង PUBG វាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងអា Resident Evil 2នៅខាងក្រៅយើងអញ្ចឹងចង់ដឹងថាវាក្នុងហ្នឹងវាមានអីគេឬក៏វាមានអីរំភើបខ្លះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងចូលទៅទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ឃើញនេះតោះ complete live វីដេអូម្នាក់មួយបើអ្នកថោនេះចូលចិត្តហើយខ្ញុំជាយាមលេងនៅវគ្គថ្មីថ្មីជូនអ្នកថោនេះអញ្ចឹងឥឡូវគេកំពុងតែគេកំពុងតែឥឡូវគេកំពុងតែដាក់ limit time អញ្ចឹងប្រហែលជាគេនឹងបិទអវៈនឹងវិញអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងលេឲ្យទៅតោះឥឡូវយើងចូលទៅទាំងអស់គ្នាមកទៅអូខេអញ្ចឹងកន្លែងដែលចង់ឲ្យថាកន្លែងប៉ោះប៉ូលីសហ្នឹងវាមានកន្លែងស្ពីដែលត្រូវវា spawn អញ្ចឹងបើអ្នកថតទៅកន្លែងហ្នឹងអត់ឃើញអាចទៅមើលកន្លែងមួយទៀតបានអញ្ចឹងកន្លែងទី1នេះវានៅកន្លែងនេះអញ្ចឹងវាពិបាករកតិចបើសិនជារកហ្នឹងអត់ឃើញមករកកន្លែងនេះព្រោះវា spawn ពីកន្លែងនេះបើមកកន្លែងហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងកន្លែងនេះដល់មួយណារ៎វិញចាំមើលសិនបើសិនឡូទៅក្រោកន្លែងហ្នឹងអត់ឃើញរកកន្លែងនេះអត់ឃើញចាំត្រកន្លែងនេះអញ្ចឹងកុំអូន sorry guy ឃើញមកសំបងខ្ញុំរកចិត្តអមោងហ្នឹងថនណានេះ spawn វាមិនបាល់រាយបាល់រាយបាល់រាយ3ឆយមកអានោះសរសៃយូយូវារីស្ប៉នម្ដងដល់នោះឃើញហើយនោះនេះអូគ្នាញ៉ាំងប់អឺគ្នាញ៉ាំងប់អស់លីងប់ហើយរត់ចិត្តអមោងមកដល់ហើយអ្នកថោះគ្នាមកដល់ហើយរត់ចិត្តម៉ោងទីផុតមកដល់ហើយយើងនេះដល់ហើយអានោះច្រកចូលគេអូអ្នកសាច់ទៅរត់ចង់ងប់មកភ្លៀងគេបាញ់ងប់ឲ្យសយម៉ែប្រហើយនៅទល់មុខកន្លែងនេះអូខេអឺគ្នាខ្ញុំងាប់អស់លេងសាច់ខ្ញុំម្នាក់ឯងអឺមានមនុស្សមែនសាមហ្មងនេះកន្លែងប្លេអូខេអានោះវាពួនចាំស៊ីខ្ញុំអឺងាប់អស់ហើយអឺទីមានអ្នកចោលហ៎ពេសត្វតាស៊ុងប៊ីកុំនិយាយថាមានកំភ្លើកន្លែងហ្នឹងអូសុបស៊ុំប៊ីសុបលីអូមែនគិតថាធំអាយ៉ាបាក់កំភ្លើហ៎អូស៊ុំប៊ីច្រើនអុយអូ my god សាហាវមើលសាអូមេអូអូស៊ីឈាមសាហាវពូននឹងវាយខ្ញុំប្រហែលដៃហ្នឹងអស់ពាក់កណ្ដាលបាត់ហើយអូនេះអាកន្លែងខ្ញុំឡើងមកនេះមានទ្វារមួយនឹងដូចគ្នាដែរអ៊ូមេមក
Mẹ mày. Ê ngộp lên. No. Ôi. Ủa à mẹ phnê chứ. Phnê đằng đáy u mà zombie. Cô ta mong chua cái này zombie. Oh my god. Oh. Oh. Mà trao nè. Miễn là mẹ thông điện. Ây da da. Mày. No, ăn miếng gặp lâu quá nè. Cái ăn miếng khó quá nè. Ôi, cho bài ở mê nè. Một bài ở mê nè. Ui, bao rồi. Ngốc, bà lấy cro gặp lâu cho con nè. Mình cho chai đi mà. Chúng bây giờ mê khả là. Ây da, xuống bi tiếp. Ô, à này đã. Vì đã là bó lơ smite đã dựng đá rơi chẳng. Nâng ai ở đây tí thị lìa nơi khốn nông Resident Evil 2. Nhẹ sạch, giá mình phải chôn một tiền. Nè chọ hàng khỏi, đặt lại thay chọn hoa hả. Lưu sửa mập chương, lưu sửa mập chương một nơi chứ. Yeah. Nè đặt lại nhà chọn hoa thay hay mình chả đá lăng lơ kháng lơ ấy. Nhẹ sạch. Ây chà, ô, cả đây. Kết thuộc đôi khí niệm hả. Ô, anh ấy cao thầm năng. Ô, đã chiếm một sân. Súng bi vay thầm mát đáy thấp bi ngọt mình. Bây giờ nó mà vay thế. Ôi. Ê, thầm bao vô. Ê, có mò chất cái nhóm. Ây da, bạc lừa, bạc lừa. Hê. Bạc lừa, ôn. Tục bánh mê, tục bánh mê. Ất khoa, ất khoa. Tục bánh mê. Cục lớn tụi bánh mê mình lo chiêng. Không ai gì. Lên từ mong chua cái đây chẳng hả. Bánh vậy. Stir crop thế này. Vì sao đó stir crop hả. Tôi nhập bao chúng thơm mấy bánh ở mấy nó ngọt mà. À crop bằng mán. Cao sắp ở nó san sắp. Khóp men này mà rồi mà phây đấy. Mà nâng đi. Dạ, nâng đi men là cặp lương đi ở đây. Thả mày mà rơi khóp, mà rơi cặp lương đứng bình. Ê, men chắc. Ư, mà nâng mẹn. Yếp buồn. Ê. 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 Ê, mà buồn này nè. Chà, men quá. Oh, apa yang reh omong? Apa yang reh omong? Bat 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 kepala bat ayah ling. Jamian eh, sayang siu eh, prada jadi jauh lebih mahal. Main dengan tiat. Oh, depan ni ah, zombie nak tajah eng. Cerah dah loh, oi. Ui, bạn chưa ngọc, tràn ơi, đánh máu ơi. Làm một đấy ai vô lúc. Nhìn nhau ngọc cho lên nhìn này. Ở đây, mày mạch khoa, dạ mình chiếm, này đi mình chiếm. Hở băng lưng. Khăn nhân tục. Khăn tôi khóc lên cho tao bánh mấy ạ. Tao bánh mấy ạ. Ô ngọp nóng nắng ở trên. Nạp này, à mê, này miền đáy, ớt đáy miền này chứ. Cái này miền đáy. Chứ mình, mình, sống bị xấy nó có hốt lươn mấy. Vô vô. Yeah. Ôi bao bao bao. Có nóng chai. Ngọp đi nữa. Ôi mòi mòi. No. À mấy nó to banh phnay vía. À da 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 da. Banh phnay vía. Nè phnay vía là tay nè. Ngọp ở khó lần linh, mà cano. À đây phụ chiết pư. Bè ngọp. Bè ngọp. Ơi mau đi. Mau đi. Ê. Anh quay một khối. Ôi, em xuống tới tâm.
Ê thử tao mà đây mà biết ngộp bố nè. Ô mà. Ô tao mong chua cái này. Ô tao mong chua được cái này. Bên trường trung chiến. Nhạc sạch mà cái này mà tao bởi vậy tên. Ôi mà đây. Ê ú à đi bom khỏi nữa. Chẳng quay vô. Chết mau chết mau. Chết ngon rồi chết ngon rồi. Úi da. Úi da. Ơ áo khẩu linh. Úi ngon bật. Yeah. Ngon bật ơi. Úi dồi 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 dồi. Ê. Úi mê không. Áo khẩu đi mà được. Áo khẩu đi mà được. Ừ. Mà có bắt tăng tao. Bí thở mày. Úi mà mà mà. Áo khóa là linh. Áo khóa AK là linh. Giờ ska mình, giờ ska bánh. Giờ ska bánh mình. Ê, ê. Mà không. Không, nhầm hả, do AK mình. Phố khóa bị khóc nè. Chắc mà chẳng anh gặp lần. Ừ, mà tiên. Ngóp ạ. Đèn he he. Ấy ấy. Ô, khăng nào vậy đi. U sợ có phlưng, sợ chiêm. Nhẹ sạch. À mình bên nào mà si pé đi. Tham lên mà si pé bơi. Nhưng đã chiêm rồi dần. Kì ngọc chào hai nơm này anh. Thôi, tớ quên. Ý vì chẳng anh thằng miên mà nơi mấy cái buôn nó lơ tớ nơ nó chạm bánh nhóm thằng. À mùi này nó không tét không thằng. Tớ bố màu miên mà nơi rồi. Mên xuống lên nè, mổ cả lấy bộp lý nó khơ nha. Tớ mùi nó buôn thằng tiệt rồi. Vì tớ bắt á. Nè ok rồi. OPD nè. À, chứ mua nó cứ Raccoon Police Department. Thế à? Rồi. À, phải cả cam dương ấy chân dương thử tờ lọc tờ vinh. Tờ mà nước bánh. Tờ lên mới play cho em đúng. Nếu sao mua buôn tờ lên mấy đấy. Chân à, thông khăn này thông khăn khi nhóm bạn khơi cả lại nó nhóm ớt chất đây khi nông video nâng. Ở đây dân đây chỉ vứt chân dương tập hơi tờ cả lô xì bán phim bấy nè. Ở xì bán mà khía lên mình. Xong là sao dùng bí chớn mày tên. Lên sao ra tầm ăn chua cái này giờ mình ly. Nhóm ai đã khơi nhìn nó khơi nhìn chẳng lên. Chẳng là to vậy ạ. Thì giờ này đi viên thu yên tiên đấy. Này bác thuê ấy. Nhưng chẳng bánh sọt gắn. Ừ. Là nó sang bạn. Vì bỏ đây à. À tận đây thế lấy rốt. Cái đá viên lấy chẳng. Nóng bánh cao đó thế con một mùi. Cũng hợp chơm nữa. Má má. Trong có đâu chạy. Ê. Ê. Hột mà bánh ấy tận đấy. Này khnê cái tiệt. Chúng bí là bao chứ. Ai phê cho ngôm. Ư ngọt bạt. Phê cho luôn vào lưng mình. Mẹ xuống bí một sao điên điệt. Trong tích năng của nước men đấy. À bẹn này là miễn banh sọt gắn sao. Kìa, kìa. Mặt đại bà mặt đại đi. Mà chơi chả lắm mà nước lốt nhông. Vì lý mập chơi ồ, nó mốc mình lan mùi. Mình lan chiếc lại, lan spawn hoặc lan, lan nước lại spiên. Lan spawn với nước lại spiên. Tí hơi nè thằng kia.
តរោពីណាក៏មានមនុស្សកំពុងបាញ់ស្រុងវាអញ្ចឹងតើអែបអែបក៏ស៊ីប៉ែអរ៉ៃទីទីមានទូបត់ឡើយពួកនោះបាញ់គ្នាងប់ណាស់ណាសំបីអត់តន់ចាញ់ហ៎បានពួកនេះបាញ់អូមានឡានបើកមកទៀតអឺអូសុប៊ីដេញដែរមួយជាឡានអូគ្នាវាច្រើនណាគ្នាវាច្រើនណាបៃកង់មកដល់យើងគ្នាវាច្រើនណាអេចង់រាយយោនឹងថាលបលបមកចាប់បាញ់ពួកនឹងអាពួកសុភីមកញ៉ៃញ៉ៃទៀតអូងាប់ឲ្យយើងនៅបែបហ្នឹងកន្លែងនេះមានឡានមានកន្លែងឡានទៅដបូលមេកៅនៅហ្នឹងទេនោះអូពួកនោះទៅដល់នោះហើយអូកន្លែងនេះមានឡានកន្លែងឡើងអេមេធំអើងាប់ងាប់ងាប់កន្លែងណាលោតឡោតឡោតចុកហោចុកក្នុងវិញលេបវិញណាគ្រប់កន្លែងអញ្ចឹងទៅមិនតែឈាមមួយតែឈាមមួយវាបើកទ្វារមកទៀតអឺដាក់បោមកវាមិនភ្លឺបើហើយអូមិនភ្លឺបានចាញ់វាអញ្ញផកមួយសិនមកមកទៀតតែមកបាត់អឺមកបាត់ទេបាត់បងវាបាត់វាវាកំពុងបាញ់មកមកមកទៀតបាត់ហើយមនុស្សនៅជុំវិញនៅទៀតយើងអូយបាក់លេម្នាក់ឯងវាក់នេះលេជាគេទេដាក់ទូវិញដាក់ទូវិញមួយប៉ាត់កោអីបាញ់អានោះអានោះវាបាញ់ពងបាញ់ស៊ុំប៊ីមកប្រកបទៅធ្វើស៊ីវាដែរវាបាញ់ចំអូអាយឆ្លាតអាយបាញ់នៅក្នុងផ្ទះហាគាត់មកបាញ់លបវិញអានោះអាចគេដល់របស់យើងហ៎នេះវាច្រើនណាស់យើងចោះទៅខ្លាចវាពួតវាអត់មានជាន់ខាងលើអាហ្នឹងអត់ឃើញមានទេវាបាញ់ឡានយកនៅបែកកង់មែនយ៉ាបែរនេះបានដៃបាញ់បាញ់នោះនោះនោះបានមកមួយបានមកមួយយេបានមកមួយគេឡាញ់បាញ់ស៊ូប៊ី
Kể lại bánh dưỡng bí. Ừ, xuống đánh mập rồi. Ừ. Ừ, ừ. Ngọp đây. Ê, xoay đó. Còn bánh á. Cùng ai cao quá vậy. Đó xuống đấy, đó xuống đấy. Ngọt bắt lá. Là chê mùi. U miệng lên nữa rớt nó mốc ạ. À đứa có vô rớt. Mình thử khởi phạc à. Ừ à mình thử khởi phạc đi. Mình nhập khởi với mình nè mốc ạ. Làm cho nó sáng cái mèo rớt đi. Nó nổ nó mốc. U mê rồi. Nè mốc nó mê. Ô tè hăng miệng nữa. Trời à. Ngọp cả đá bia. À mẹ bên nào cũng bánh mấy ớt bánh đêm này anh. Hột viên viên đấy. Ê. Sao mà nước bay nhẹ tiết. Mà mặt thêm mấy nhắn. Ồ nhầm run. Ô nó thẩm côn nâng, nó thẩm côn nâng ở đây. Ừ. Ừ, ngọp ở đâu. Ừ. Việc hơi nhau bắn em nè. Ngủ bia. Việc hơi đấy. Viên này kia nào chơi nổ khăn nổ. Come on. Ô áo nhầm lươn lươn cho viên mở khơi nhỉ. Vì chỉ làm smart rồi. Sao mà nếu pin này mấy bác bánh cái này ngọt mũi. Nổ smart up here bây giờ. Sao bác con mới tiết. Nụ. Chị bác cái này ô ngọt vậy. À nó ngọt bắt rồi. Ô nhầm sao xay ra xuống từ nơi kia rồi. Man xấu nơi bia man. Xấu nơi bia bắt đấy. Ơ à nó tự buôn nào bắt đấy. Ơ xong hấp chân nó chất năng đấy. Nó bên này lớn ạ. Ui bia ai xong hả. Nghe. Yeah. Yes. Chicken. Chỗ về anh ấy. Bạn chơi cái bạn chicken đi. Chicken đó. Mẹ nó nè. Nên trong hoa tầm phải đàm ơi. Đại à. Lời bạn chicken đấy. Chân trong bạn chơi cả lại anh bộ lý nâng chốt chơi hay là bạn chicken mua tiếp bạn. Nên trong ủ cái này mình nhảy bạn bay kill. Ngọp tăng video ước này. Ok chăng à bạn nhạc thôi chăng khơi nữa cả lãnh bóng bởi lý OPD nâng cứ cả lãnh bóng bởi lý nâng complete cho tới chạy mơ luôn anh đấy. Đảm bây đang tha sở bài bà nà phủ xuống bí chở mên tên cả lãnh nâng. Chăng nhầm nhầm bà nâng ở con sở bài ca tăng nàng tư giả nà chung mỗi video nâng. Vì chẳng bài viết vì khán sở bà con nữa xong group liền. Chúc nên nâng video khỏi. Bye bye.